Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasimap kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancenimut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluukkut, unnummut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Unnummut ilisaritikkusutarput arnaavoq inuit pisinnaatitaaffiinut illersuisoq, naggueqatigiit inuttut inooriaasitsinnik pingaartitsisoq, naapertuilluanngittoqartillugu iliuuseqarumatooq. Kalaaleqaterput Aaju Piitaq ukiut 40 sinnerlugit Canadami Iqalunni najugaqarpoq. Inuunermini aqqusaangai inooriaatsaalu soqutiginarluinnartuupput. Tamannalu ilissinnut tusartikkusupparput. Aaju Nuummiippoq, Nuuk International Film Festivalimut piviusulersaarusiaq Twice Colonized takutikkiartorlugu. Unnuaq sininngitsuungajappunga, suut pinerpoq ullumikkut tupaallatsitsinissapput pissangangaarakku. Takulaariartigu. Tassa ullumikkut tallimanngorneq immaqa tallimanngornerini allaanerulaartoq. Immaqa aatsaat taama kinamitalerattali tupaallatsitsinissamut taama pissangatigaanga. Pissutigalugu ila, pulaartussarput piareersartarparput qaammaterpassuit sioqqullugit. Asuli pulaartussarsiupallanneq ajorpugut. Taava una, aasarli Aaju Piitaq tikinnissaanut, filmfestival attavigigatsigit kikkut tikissappat, Aaju Piitaq tikissooq aamma. Taava uagut pilitsianut tapeeqataarusuppugut pissutigalugu inuttaa nunatsinnut tikilluaqqusaasutut misigitikkusullugu aamma oqaluttuassartaa pissanganarmat aamma oqariartuutai pingaartikkatsigit taamaammat. Ila naluarpulluunniit, naluaraluunniit kinamita takunikuuneraa, Iqalunni najugaqariarami. Taamaammat pissangavunga, kisianni aamma neriugaangaarpunga iluatsikkumaartoq. Massakkut Ilimmarfimmiippugut, taqqama Aaju Piitaq Twice Colonized takutinneqareerpoq, taava apeqqarissaarneqarpoq. Obstacles in our life. And I think when you're young, you figure out really fast, "How can I get out of this?" I've been asked that question many times, but I think it was Iseriarpat tupaallatsissavarput. Pissanganaq. Goddag, Aaju. Nunatsinnut tikilluarit. Qujanaq. Tikilluarujussuarpunga. Aaju. KNR-iminngaanneerpugut. Aallakaatitassiaq Kinamita. Takoreernikuuiuk? Naamik. Aap. Kinamitami inuit nunaqqatigut nersorusutagut ilisaritittarpagut? Illit sunniuteqartupilussuuvutit, iliuutsitit inuit pitsaanerusumik inuunerunissaannut isumaqartorujussuuvunga nunatsinni taanna maluginiarparput. Taamaammat unnugu TV-mut toqqaannartumik ilisaritikkusullutit nuannaartorinnitserpassuaqaravit qaaqqorusuppatsigit. Qujanaq. Aggissuunga. Tikilluaqqusiuk, Aaju Peter! Juhu! Tikilluaqaangaarit. Qujanaq. Qujanarujussuarlu akuersigavit. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Ullumi taanna pikkunarami scene tassami film takutikkatsigu taavalu apersortaramik, takoreeraangamik pikkunarami aamma taanna assut. Aa. Takugatsigu qanoq eqqarsarpit? Nuannaajallaqaanga ilissi aamma nuannaarnermi. Nuannaaqaanga. Qujanartoq tassa annakkummernerujussuaq taanna misigisarparput. Aaju, tassa qaaqquatsigit aatsaannguaq oqaatigillatsiarpara isumaqaratta suliatsit pingaaruteqartut. Inuppassuit nunatta avataani ilisimavaatsit. Kisianni aamma inuppassuaqarpoq nunatsinni immaqa suli ilisimavallaanngikkaatit, taamaammat pingaartipparput unnuk ilisaritissallutit. Qujanaq. Ja. Suliatit pingaarnerit unnuk eqqartussavagut, kisianni tassa imatut aallartittarpugut Aaju Peter kinaana, sumiuua, inuttut ilisariteqqaalaassuatsigit. Niareerpit? Aap. Aaju, 1960-imi aqisserniani inunngorputit. Aajuku assiutigaarput nassaaratta. Attu Kujataani nunaqarfik 69-imi inueruppoq. Angajoqqaarivatit Augustinus tassa Aggu aamma Barbara Johansen. Aajuna assersi tassani aamma qatanngutit Rasmina kalaallisoortoq ersippoq. Qatanngutigiillusi katillusi arfineq-pingasuuvusi. Ataatat Aggu ajoqiunertut atorfeqarpoq, taamaammat sungiusimavarsi sinerissami nutseqattaarnerujussuaq. Peroriartornivik oqaluttuassartaa soqutiginartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaanni aallartissagutta. Assiuteqarpugut nuannersumik aajuna anaanat Barbara issiaqatigigit. Una niviarsiaraq Anita Johansen. Uani suummita eqqarsaatigivai? Assut. Taanna Qaanaami. Angajora tappavunga takusaratsigu 68-imi. Taanna assilinikuuara Mogens uiata. Qanormi taava una eqqarsartoq. Soorlu immaqa ernutaararsuara oqartoq: Grandma, there's so many possibilities. Taanna isumaliorunarpoq. Ila, soorlu qungujulalluni isai oqaluttuassaqarpasipput. Ja. Tassa peroriartornersi eqqartulaassuarput, taamaammat qatanngutit. Jaaku, maaneeriarmat. Sofamut qaaqqorusuppara. Aap. Tikilluaqqusiuk, Jaaku Johansen. Jaaku, qaaniarit, sofamut ingeriarlutit. Aa, sofa. Ja. Tamassarujussuaq. Ja, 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 ja. Isiginnaartorpassuit. Qanoq ippit? Jakob Emil Johansen. Jakob Emil Johansen. Aap. Aap, tassa taanna kuissuseqarpugut. Aap. Aa, so, ja. Jaaku. Ilissi ukiumi ataatsimi nikingavusi. Nå. Illit 61-imi inunngorputit. Suu. Aleqarivat. Suu. Assiuteqarpugut inequnartorujussuarmik una. Aajuna ilissi marluullusi taava qatanngutersi Suusi aamma ilaavoq. Takunnikuuvoq. Aap. Aaju meeraammat aleqatut qanoq illit ilisaritikkusuppiuk? Tassa imaattoq, Peter imaattoq, imaasimaarpunga, arnisaatigisimagunarpara, arnisaatigigaa. Imaattoq, mikinermininngaanniillu nili mikinermininngaanniit imaattoq, sakimmertoq. Inoqatiminut. Asannittoq. Asannittoq. Immaqa taanna ingerlateqqissimagaa. Taava imaattoq anersut itigarluni ila imaattoq aporfissarpassuit immaqa aporfigeriarlugit. Taava inatsileritut taamatut. Imaattoq ila. Sakimmertuugami. Imaattoq inoqatiminut. Asannittoq. Suu. Aaju, peroriartornissinni tassa nutseraannaavinnikuusoq taanna naleqqussarneq sungiutipallattorujussuuarsi. Taamaallutit 11-nik ukioqarlutit meerarpassuilli allatut maani nunatsinni Danmarkimut nassiussaavutit atuariartortinneqarlutit poqersuugavit. Aatsaallu 18-inik ukioqarlutit nunatsinnut uteqqillutit. Danmarkimi meeraasimanerit inuusuttunngorlutit taanna ilinnut qanoq sunniuteqarnikuua? Ajorinngikkaluarpara kisianni paasileriarakku oqaatsikka puigorlugit aamma taamani oqarfigineqartaratta meeraagallaratta atuassuutit, pikkorissuutit. Taanna upperiinnarlugu. Sunaaffa puigorsimasut kalaallisut oqaatsigut aamma ilinniassagigut. Danskisut tuluttut, tyskisut, franskisut, latinerisullu ilinniarpugut. Taanna ajortortaa kisianni isumaliorpugut sannginermik tunisimasoq. Kamakkama taanna oqaatsikka ilinniartitaanngimmata. Taanna illuatungaanut saatillugu inuttitut suna tamaavissuaq ilinniarusulerpara taamanikkut. Taanna eqqartorluassavarput kingusinnerulaartukkut. Tassa massakkut kalaallisut oqallorissorujussuutit ila oqaatsitik puigoraluarpatit. Taanna inuusuttunngoreerluni uku utillatsiarnera maani Nuummiinneq qanoq illit eqqaamasaqarfigaajuk, Jaaku? Tassa imaattoq, tassami qanoq oqassaaq. Una imaattoq, immaqa naatsumik oqaatigilluinnarlugu imaattoq piumassuseqartorujussuugami. Sunaluunniit aallartikkuniuk tassa. Tassa angussavaa, ila. Malunnarpoq taanna. Suu, tassa angorusukkuniuk tassa angussavaa. Aamma massakkut angusarpassuit qanoq naluaraluunniit qassiunersut. Tassa unnummut taakku oqaluttuariumaarpagut. Suu. Aaju, tassa uani ila filmimi, Twice Colonized-imi, meeraaffisi alakkarpasi, qatanngutillu, Jaaku illit tassani aamma peqataavutit. Suu. Ammasumik taanna eqqartorparsi, sakkortulaartunik aamma atugaqarpusi. Filmi taanna kingusinnerusukkut eqqartorluarumaarparput. Ilissi taamatut inersimasunngoreerlusi eqqartueqatigippusi aamma qanoq pikkunalaarsinnaasunik qanoruna pingaaruteqartigisi ilinnut tamakkuninnga utoqqasaanngulaareerluni eqqartuinissaq? Uanga iluareqaara Aqqaluara, ilaama taamanikkut. Sunaaffa uanninngaanniit eqqaamallaqqinnerujussuusoq. Uanga meeraallunga eqqaamasakka aamma utoqqanngulerlunga puiutunermik. Eqqaamasakinnermik uanga. Naamik. Illinuna matugavit. Ja. Matugama. Immaqa misigissutsit sakkortuallaaqimmata. Ilaatigummi tassa taamatut kinguneqartarpoq. Tassa taanna. Ai Peter uanga, imaattoq puigorsimasutut oqaatigerusunngilara. Imaattununa oqarusuttunga matugami. Taama immaqa kinguneri aana imaattoq qanoruna. Ikiverusussutsimigut imaattoq inatsisitigut allatigullu. Aamma aqqusaartakkani ila. Soorlu iqalunni imaattoq qanoruna. Uagut kalaallit nunatta sanilliulluta imaattoq ilaatigut ukiorpaalunni kingulliusutut, taama oqarnianngikkaluarpunga. Taamaappasikkami ila. Taava nalligisarpassuit ila taakku aqqutigalugit. Taava isumaqarpunga Qamuuna ikissimagaat inatsileertunngorusulluni ila. Aap. Sorsukkusulluni. Yes, taamaappoq. Ja, ila. Ilaqutaqarputit maani, ilaqutaqaalupputit, soraluaqarputit, suu, Ilulissani, ataatsimik ilinnut asannittorujussuaq, makka. Suu. Taassuma ugguuna inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Attaannguara asasara. Meeraananni uannut tunniussarpassuatik puigunngisaannarpakka. Arnaavutit qanilaartoq, asannittoq, immikkoortitsisuunngitsoq, asanninnerit ilumoortumik uannut malugitinnikuuaat. Nuummiillunga najortarallarassi uannut tunniuttakkatit, uannut puigunaatsuupput pisuussutitoqamanna tigummisarpakka. Attavigigaangakkit tamatigut qujaniartuaannarpunga illit atsagigakkit, asavakkit assorujorujussuaq. Meeraaninni Nuummi tikeraarninni eqqaamasaqartuaannarpunga, assassortartutit aamma atisaliuttarimma. Taakkua eqqaamajuaannarpakka aamma. Tiitortakkatit aamma. Immaqa quliliineqanngilangaluunniit taamanikkut soorlulimi ippassaq taakkua pisimasut, eqqarsaatigilerakku filmiliortussaallunga tamakku tamaasa eqqarsaatigivakka. Asavakkit, arnaavutit nukittuujullutit. Qujamasuttarpunga illit atsagigakkit. Naleqangaarputit uannut assorujorujorujussuaq. Tunniussatit uannut puiugassaanngillat uummatinniipput. Nuannaartorisaqaakkit, sunniuteqartuugavit, piumassuseqartuugavit, aamma taanna uanga atorusuttarpara ilittuulli. Ajunngitsunnguugina. Qujan. Nuan. Nuan. Assut. Tassa malunnarpoq Makkaap nuannaartorisorujussuugaat, qularinngilluinnarpara Makka. Massakkut isiginnaartut Makkamut arlaannik utertiffigilaarusuppit, oqaaseqalaarusuppit? Sorlermut uunga, aat. Qujanaq, Makka oqaasernut aamma nuannareqaakkit. Takuliivippugut Ilulissanukaruma. Oqaloqatigereerpakka telefonikkut takussuugut. Qujanaq. Ja. Taali. Jaakku, sivikikkaluartumik qujanarujussuaq illit uani sofami issiaqataalaarsinnaagavit qatanngutillu taamatut ilisaritillugit. Ilislu. Ja. Jaakku, pattaaniarsiuk. Qujanaq. Illit. Yes. Takuliuk. Yes, tassuuna. Tassa ilaquttarpaaloqarputit maani. Illit ilaquttatit maani nunatsinni qanoq akulikitsigisumik takusarpigit? Umiarsuakkut angalasarallarama Canadaminngaanniit. Aasat tamaavisa takusarnikuugaluarpakka. Soorlu Peter Olsvig anaanama Aqqaluaa. Aap. Pulaartarnikuuara Ilulissani tikikkaangatta. Kisianni inuuinnareernikuugami. Maannakkut erngutakkali allimmata umiarsuakkut tannginnama. Aap. Aatsaat filmilioriartoraangat imaluunniit takutitsiartoraangat ilaannannguit takusarpakka. Aap. Amerlagaluarput ukiut 40 sinnerlugit Canadamiikkama imannarujussuaq attaveqarfiginngilakka ilakka. Aap, aap. Taavalu aamma maanga tikinniarneq ajornartarluni qilanaarnarpoq taanna mittarfittaarnissarput unnia. Ilumut. Qanilliallassasugut tassani. Ja. Ja. Taamanikkut Canadamukaqqaartalerama timmisartoqartarnikuuvoq. Aap. Nuumminngaanniit, Iqalunnut. Ja. Assut iluaraluarpoq taamanna. Qilanaarnarput piffissaq. Qilanaaqaaq. Qaninnerusariaqarpugut. Suu. Ja. Suu. Aaju, tassa nipilersuutinik tusarnissatsinnik piffissanngorpoq. Illit saqqummersitsinikuuvutit CD-mik. Tassanngaanniit erinaq una taallu Annoraatsiarsimannginnavit. Annoraatsiarsimannginnavit. Appinnissaa tulluarsorivarput aajuna, saqqummersitat 2007-imi taanna Third Age. Tassa Kinamitami, aajuna kapelmestererput Glenn Møller, miilariunngitsoq Møller. Tassa taanna Glennip nipilersuutit Glenninngorsaarlugit atortarpai. Taamaammat arnaq erinagissorsuaq. Naja Parnuuna Vahl Olsen. Tikilluaqqurusuppara scenemut Naja P. Takanna illit scenemukaannarit. Naja, piareersalaarnerani taanna erinaq naatsunnguamik illit qanoq oqaasertalerusuppiuk? Taakkua meeqqat kaattartut takusarlugit. Angajoqqaavi imerniartarfimmiiginnartut kaattuartunnguullutik taakkua. Sanasalerama allattalerama taanna. Taakkua taassuma iluaniittut imminut aniaannarlutik soorlu pisarput. Taakkua meeqqat nalligalugit. Aap. Aap. Taalla aamma paasinartorujussuuvoq inuttitut taalliarinikuuat. Naja, piareerpit? Takanna. Annoraatiarsimannginnavit qiulerputit. Ullumi nereqqarunnginnavit kaalerputit. Kisiannili qinuisarputit surusikulugavit nalligigavigit angajoqqaatit. Takuagilaninnguartillutit inutuaakulutillutit ukiukkut ikkarnartumik. Namunngavissaqannginnavit angeqaqaraluartillutit kisianni inoqanngilaq. Surusikulugavit qinuisarputit nalligigavigit angajoqqaatit. Unnuaqai angeqalangavut qauppaqai nerilaarpusi ilagitsialaarpusi qaiquviasullusi. Takuagilaninnguartillutit inutuaakulutillutit ukiukkut ikkarnartumik. Namunngavissaqannginnavit angeqaqaraluartillutit kisianni inoqanngilaq. Tassa, pikkunaq. Makeup-ileramikka aperigaminga. Qiassamaarpit? Qiatsippaanga. Pikkunaq. Nå. Oqaatsigut assigiipput, inutsitut Naja Parnuup una erinarsorpoq. Qujanaq. Nipigissuarput. You made it sound so fantastic. Thank you. Qujanaq. You wrote a really nice song as well. Qujanaq. Naja Parnuup una. Woohoo, Naja P. Anguaruna. Makkorsi Pania. Naja, Makkorsi Juulsen Pania. Nå. Makkorsi immaqa nuannaarpoq taamatut oqarama. Ja. Pikkunaq. Illit taallierinniat tassa taamani, tamaani taamaaliulaassallutit nuannarisaqatsigit. Torrak. Ja. Nå, aaju tassa nunatsinnut massakkut nuunneri Canadamut sammilaassuarput. Nunatsinnut utereerlutit 80-ikkut aallartittut Nuummi aasiisseertoqarmat, paasivat naggueqateqarluta. Qallunaanngorsaanerup tassa aqqaneq ilisimanngissatit. Kiisami inuit naapippatit kalaallinnik kanginninngitsut. Canadamiumik aappartaarputit. Iqalunnut nuuppusi, 81-imi katippusi, tallimanillu meeqqiorlusi. Assiutigaagut meeqqatit aajuku, saamimmiit Kaittaasi, Aggu, Kaalinnguaq, Kakki aamma Ulaaju. Una aallaqqaammut una naggueqatigiinnik naapitsinerit, imannak naapeqqaarneri, nuunnerillu, qanoq oqaasertalerusuppiuk? Pikkunaqaaq. Taamanikkut aamma danskisuinnaq oqalukkama. Inutsituinnaq oqalukkama sakikkukka. Taavalu taanna meeqqat ataataat tuluttut oqaluttarlugu. Pikkunaqaaq, pikkunarujussuarpoq. Nuannerpoq aamma assut. Sunartaajuna ilinni ikittoq immaqaluunniit misigissusi taanna? Kanngusaarneqarnanga, oqaatsit ilinniakkakka nuannaarutigineqartarlutik. Soorlu Kalaallit Nunaanni oqalunniaraluaruma taamaanngunngitsoq kukkusorsuuvutit ajorputit oqalussinnaanngilatit. Tikilluaqqusaanera taanna assut tigugakku nuannarisorujussuullugulu aamma kalaalioriarama ajunngilaq oqaatsit nalugaluarukkit ilikkassavatit. Aammalu sakera erinarsoqatigisarlugu atuartitsisarami meeqqat atuarfianni kalaallisut erinarsortitsisarluni. Nuannerujussuarpoq. Suu. Pikkunaq. Taamaassimassaaq. Massakkut alutornartumik takusaqalaassuugut. Nammineq videoliaq inuuissiortoortusi. Iqalunni takulaassuarput. Njam. Kakki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Inuuissiorluni. Aggu assut inuuissiorluni tanngassimaarpasippoq. Meeqqavit aqqi, angajulli Kaittaasi aamma Kakki alutornarput. Taakku imaat assersuutit imaattoriarut aqqi qanoq oqaluttuassartaqarpat? Taanna aataqqiata Kakkip atia. Aamma Paalaannguamik ateqarpoq anaananninngaanniit. Kaittaasi Piipiamik aamma ateqarpoq ataatama anaanaanik. Kaittaasi aamma ataataata aanaavanik aamma Kaittaasimik ateqarpoq. Tusarnaarpatit. Tassa ila inuttitut oqaluttalerputit, taamaasillutit kalaallisut oqaluttalerputit. Aamma tuluttut ilinniarputit, nutserisuunngorlutillu inuttituummiit tuluttut. Ila uagutsinnut alutornartorujussuuvoq takullugu taamatut kalaaleqaterput naggueqatitta inooriaasaanut qanoq ikkuttoq. Immaqa eqqartullattaarpit ippassaq aamma illermi eqqaallatsiarpat kisianni uku inooriaatsigut sanilliutissagukkit suut assigiissutigivai suullu assigiinngissutigivai? Oqaaserput assigiippoq. Taama nalunanngilaq Ataatsiminngaanniit tassa our ancestry. Aa, siuaasavut. Siuaasavut tassa taakkuusut. Malunnarpoq aamma oqaluttuatoqqat qangali pigisagut tamarmik assigiipput. Kisianni sunnertitaasimanerput Canadaminngaanniit aammalu danskininngaanniit taanna nikingagami. 1721 Hans Egede tamaanga tikippoq. Oqarmat Reverend Peck aatsaat 1800 naalernerani kuisittassami. Saagiartittilu inunnik. Taanna malunnarpoq sivisunerujussuarmik kalaallit Europamiunit sunnerneqarsimanerat. Suu. Aamma taakkua Canadamiut assigiinnginnamikkit danskit. Ullumilu maannakkut assigiinngitsumik ingerlasimanerput malunnartaqaaq. Kingusissukkut Canadami ila Canada qallunaartaanniit uku avannaarmiut imaattorneqaramik, ningasiaatigineqaleramik. Taamaammat eqqugasoqarpoq aamma tassani sakkortuumik. Aamma aatsaat qanittumi nunalimminngaanniit nuunnikuugamik, nuutitaanikuugamik into big centres ila. Taanna aamma malunnaqaaq qanittumi aatsaat taamaattut. Ja. Una suliatit imaaliupallalaassuakka suliarpassuaqaravit. Nutserisutut sulinerni arnat qimarnguianik pilersitseqataavutit. Aamma food bankimik pilersitseqataavutit. Taanna food bank soqutigisorujussuara oqaluttuarilaarsinnaaviuk suunersoq? Taanna Sakera arnaunersaq, arnaq. Taakkuninnga suliaqarami. Taava uanga tuluttut inuutitullu ilikkarnera malillugu oqaluttaassalerama Sakinnut, ikiorlugu. Aningaasanik qinnuteqarniartoq. Aamma taakkua sakikkukka neqinik, soorlu puisinik, aavernik, qilalugarnik, tunioqqaasarami nunaqqatiminnut. Kisianni aamma amerlasuut kaartaramik. Inuit. Taanna Sakerma aallartinnikuuaa aamma. Suli ullumi atavoq. Inuit aallertarput nerisassaminnik. Tassa. Pissakittut inuit nerisassamik akeqanngitsumik aallersinnaapput. Kusanaq ilumut taanna pikkugisorujussuusarpoq uanga aamma taakaniikkaangama. Torrak pilersitarsi. Suliarpassuatit tassa taakku naatsunnguamik ima taajulaassuakka. Makka eqqaallatsiarpaa mersortarnerit. Tassa puisit amiinik namminersortuullutit ilusilersuisuuvutit, aamma mersortarputit, mersullaqqissorujussuuvutit. 98-imi Inuit Studies-imi ilinniagaqarlutit naammassivutit. Avereernerpillu kingorna Akitsuaq Law School-imi ilinnialerputit, 2007-imilu inatsisilerituutut ilinniagaqalerputit. Anaanaq kisimiittutut tallimanik meeraqarlutit inatsisilerituutut taanna ilinniarputit. Ilinniarnerit nalaattorneriinnarmik pivoq, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, taanna universiteteqannginnatta uagut Issittumi, Canadami. Taakkua silarsuarmiut Issittormiut tamarmik universiteteqarput. Aamma Nuummi universiteteqarpoq. Taanna ataasiaannaavik imaattoq qinnuteqarsinnaagami taamanikkut inatsisilerituutut atuarusuttut 2000-imi. Taava uanga qinnutissamik aallarama ernera aalliullugu. Taava taanna oqarami, aulattili. Naamik inuusuppallaaqaaq. Aap. Kusananngilaq taamanna oqartoqassalluni, ilaa qallunaat killilersorneqarneq ajorput. Inatsisilerituutut atuariartorusukkut. Taamaammat uanga immersuinnarakku. Taava taakkua apersuisut sooruna atuarusuppit aperimmata oqarfigalugit. Takugit ukiut arfineq-marluk qimannikuuara uiga suli avinngilagut, sivisuallaaleqaaq, ukiut sisamat qaangiuppata imminut avitsiinnarumaarpunga. Iluatsillugulu. Iluatsillugulu. Taamaasillutit aamma inatsisilerituunngorputit. Taanna siunertariagaluarpara kisianni qujanartumik ilinniarluaratta. Taanna assorsuaq Qujagisarpara taamanikkut ilinniarnikuugatta qallunaat, inatsisaat, qanoruna ingerlasut. Qanoruna paasiniassagipput tamanna nunasiaaneq, qanoruna paasiniassagivut makkua puisit amiinik pisiassaqarunnaartitsisut. Assorujussuaq iluaqutigaara. Una taalaarusuppara uagut maani qallunaanik oqaraangatta ilaatigut danskit, uagut massakkut qallunaat eqqartoraangatsigit tassa Qaqortunut amillit. Suu. Ja. Tassa piviusulersaarusiamik, Twice Colonized-imik tigulaarissuugut. Uani ernuttat Malaja, nassuiaappat inatsiserisuutut sulerinerlutit taanna isumaqarpunga takulaassagipput. Ja. You wanna see my lawyer outfit? Little mom. I do. No other people in court has that. Only I have the sealskin because I believe and fight for sealskin. There you go, Your Honor. What do you do as a lawyer? As a lawyer, I would do Inuit rights, our rights, and I would do Indigenous First Peoples' rights to defend them from big mining companies, to protect our land. That's what I would do. Oops. That's really nice. Yeah. Maybe you can inherit it when you become a lawyer. It's gonna look nice. Inuujugut kisianniittoq seqinesaqqisuuguvoq uvatsinnut ilaugiaqarmijugut seqinermi. Yeah. Ila. Taamaasilluta paasilluarparput inatsiserisuutut sulerinersutit aamma ernuttat Malaja assorsuaq inequnarpoq. Qujanaq. Uku ila naggueqatitta atugaat, immaqa sorsuutigisatit, immaqaluunniit suliarisassat soorlu una nunatsinni sanilliuteqqilaarusuppara soorlu uku pingaarnerisuuppat, qanoq aaqqitassat illit isumannik nalunngilara puisit amia taanna eqqartorsuarpoq aamma kisianni illit isinni uku aaqqitassat pingaarnerpaat suuppat? Isumaliorpunga, we have to go through the process of decolonizing our mind. Aamma qanoq suut ingerlasarneri uatsinninngaartariaqalerput. Soorlu uagut isumaaserput, inooriaaserput, ileqquserput malillugu ila. Qanoruna inuttut tamakkua utertillugit imaluunniit nukigilerlugit, atoqqilerlugit uatsinninngaartut. Allanut aalataajunnaarluta. Aamma isumaasia imaluunniit periaasia atornagu. Uagut ukiut qassit 10.000 siuligut inuunikuupput tamaani. Aamma nukerivarput nunarput, neqigullu, inooqatigullu. Taanna uanga utertikkusuppara. Tassa atulertuugutsigu uagut. We will be much stronger. Nukittunerussuugut. Suu. Tassanngaanniit aallartittariaqarpoq. Suu. Aa. Ja, ja. Aa. Tassa nalunngilarput ila atukkagut assigiittorujussuusut, taakani maanilu naggueqatigiilluta. Nunatsinni aamma suliatit malugineqarput. Maanna ICC-miit suliatit pillugit oqaaseqartoqalaarusuppoq. Aaju Piita, soorunami ukiorpassuarni naggueqatigiit akornanni suleqatigiinnermik, attaveqatigiinnermik, minnerunngitsumillu aamma naggueqatigiinnut pingaaruteqarluinnartoq tassalu puisit amii pillugit suliniuteqartarnera ungasianiit malinnaaffiginikuuara ukiuni arlalinni. ICC-minngaanniillu aamma assorujussuaq nuannaarutigaarput taamatut naggueqaterput, kalaaleqaterpullu sunniuteqartigisumik suliaqarmat. Minnerunngitsumik soorlu massakkut aamma uani filmiliami, isiginnaagassialiami sammineqartoq nunasiaataasimanerup, kingunerisaanik inuttut pisinnaatitaaffinnut sunniutit. Taakku qaqutigorujussuaq uagut akornatsinni inuup nammineq misigisimasai tunngavigalugit oqaluttuartunik takusarpugut, kisiannili ukiuni kingullerni takusaqattaanerluta oqaluttuartunik. Tamannalu assorujussuaq sunniuteqarluartarpoq, naggueqatigiit inuit pisinnaatitaaffitsinni siuarsaaniarnitsinni suliaqarnitsinni takussutissanik aamma inunnik oqaluttuarsimasunik peqaraangatta. Taamaammat sunniuteqartorujorujussuusarput taamatut inuit namminneq oqaluttuassartik saqqummiullugu, pisinnaatitaaffitsigullu qanoq erseqqitsigisumik aamma oqariartortarsinnaanera takusinnaagatsigu, uagut suliatsinnut assorsuaq iluaqutaasarpoq. Taamaammat qujassutissaqaqaagut Aaju-Piitap suliarpassuinut aammalu minnerunngitsumik ICC-p aamma siunertarisaa tassalu akornatsinni attaveqatigiinneq. Akornatsinnilu aamma inuiattut ataasiusutut naggueqatigiit inuit inissisimanerput arlaatigut nukittorsaqqillugu suliniuteqartunik ilaagami. Aaju-Piita, nunatsinnut tikilluarit, nuannerpoq taamatut malinnaaffigisimallutit puisinut tunngasuni, annertoorujussuarmik puisit amiinnut tunngasuni sunniuteqarnikuuvutit massakkullu aamma erseqqilluinnartumik takuneqarsinnaavoq illit suliniuteqartarnerit qanoq sunniuteqartigisarnersoq, taamaammat unnuk nuannersumik atussagit kissaatigingaarpara, naapeqqinnissallu qilanaaralugu. Sara Olsvigimut ICC siulittaasuanut qujanaq. Tassa kiisami, tassa Sara Twice Colonized eqqaavaa, tassa massakkullu taanna piviusulersaarusiaq eqqartulaassavarput. Ukiut tallimat inuunerit malinnaavigineqarpoq. Tassani Lina Luna ilitsersuisuuvoq. Illit una filmi qulequtaa atuakkiarissallugu nammineq qulequtsernikuuat. Suu. Taanna qulequtaa tunngaviup oqaluttuarilaarsinaaviuk naatsumik? Soorlu aalataalernerput Kalaallit Nunaanni meeraallunga atorparput. Taavalu atuariartorluta. Aamma suli aalatauluta inuulluta isumakkut. Aamma Canadamut nuukkama aamma taakkua allanut aamma aalanneqartut. Soorlu sisamanngorlunga. Aap. The different influences were four. Sisamaallutik. Sunnertiffissat assigiinngitsut. Suu. Aap, sisamaallutik. Taakkua oqaaserilaarniarlugit nammineq atorsimasakka, qanoq paasisakka, inooqatinnut, inuugaluarpat, qallunaajugaluarpat, atuagassanngorlugit. Ja. Aap. Maanna filmi pilerisaarutitaa takulaassavarput, suli inuppassuit takunnginnamikku. Taannalu filmfestivalimi, Nuuk International Film Festivalimi ammaanersiormata pingasunngormat takuteqqaarneqarpoq. Oqaatigilaassavara, Nuummi, Katuami septembarip 19-ianiit takutinneqaqattaassooq kingornalu aamma Sisimiuni Ilulissanilu takutinneqarumaarluni. Taannalu massakkut takoriartigu. Taanna tusartaugialik tamaaniiginnarniartugut inuujugut suli. Oh, I live in Canadian Arctic, but I went to school in Denmark when I was a child because I was colonized by them. Yeah. That's my colonizer right there. You wanna see my lawyer outfit? No other people in court has that. Only I have the sealskin because I fight for First Peoples' rights. We should be included in the discussions as nation states are. The memory, it's not bringing joy to me. You forgot our language, our culture, our connection. There was so much destruction. Nu skal jeg græde. Fordi du taler dansk? Ja. I haven't been able to leave the trauma and learned behavior behind. I find myself in situations that are not good for me, but that's what I know. Our children are going hungry. Our hunters are so humiliated. What's Canada guilty of? What's Canada guilty of? You're born to this world to make a difference. Look at this. The empire is here. What would you like us to do? Do you want us to be sustainable and traditional, or do you want us to be part of the modern economy? Guess what? It is our choice. Offend. You become angry? No, I'm just relearning my Danish. For fanden da. Ja. For fanden da, nuanniivippoq. Tusaqqornartorujussuuvoq. Tassa aallaqqaammut tassa takorloorsinnaavara una ila filmi nunani assigiinngitsorpassuarni angallatereerpat ila eqqartoraangakku immaqa qallunaanut tulluarsakkanik apeqquterpassuarnik nassuiaasariaqartarputit. Massakkut Kalaallit Nunaanniippugut, ilittulli aqqusaakkalli akornanniippugut tassami. Ilaqarputit. Taamaammat maanga tulluarsakkanik apersussuutaassuakkit. Ila uani soorlu inooriaatsimi arsaarneqarnikutut, immaqa eqqugaannikutut naggueqatigiit inuit naleqartitaat nassaareqqinnikuuatit soorlu kulturitoqarput, naleqartitagut pingaartippatit tunnivi aamma taanna kakiortinniut takutippaat. Sunaana illit annaasimasarnik pingaarnertut nassaareqqippiuk? Immaqa oqaatsit. Kimittoqigamik oqaatsit. Aamma taakkua inngiusitoqaat, utoqqarnik pisakkagut aammalu qanoq isumaqarnersut. Taanna pingaartippara maannakkut inunnik, inuttitut atuartitsisarama inersimasunik. Taanna aperigakka sooruna atuarpisi, sooruna inuttitut ilikkarusuppisi. Soorlu amigartutut misigisimagamik. Not like a whole person. Iluitsuunngitsutut. Oqalussinnaannginnertik pillugu. Taamaattumik qujasaqaanga tunniuteqqissinnaagakku taanna oqaaseq taakkununnga. So they can be a whole person. Iluitsutut misiginngitsunik. Aa. Tassa aatsaaginnaq aamma takullatsiarparput ila danskisut oqalunnerit, misigissutsinik nuannerpallaanngitsunik qaffakaatitsisoq. Nunatsinni danskit oqaasii ulluinnarsiutigaagut. Soorlu ilissi Canadami tuluttut oqaasii aamma ulluinnarsiutigigisi. Tamakkua tassa nunasiaataasimanerup kinguniani ullutsinni ersiutaapput. Ilaatigullu nunatsinni immaqa tappigersimasutut oqaluuserinissaa ajornakusoortarpoq, kisianni suli eqqartornissaa pisariaqarluinnarpoq taanna aamma takusinnaavarput. Taava imatut una eqqarsaatiginikuunerit ajornannginnerua illit kalaaliullutit. Canadami naggueqatigut sinnerlugit atugaa pillugit nipituuliutigissallugit. Eqqarsaatiginikuuiuk taanna? Compared to what? Ajornannginnerua. Tassami, Canadami imaluunniit, ja, Kalaallit Nunaanni? Soorlu kalaaliugavit, uku Canadamiut sinnerlugit, ila Canadami nunaqqatitit sinnerlugit qanoq eqqunngitsunik taamatut uparuartuinissaq immaqaluunniit aaqqiiniarnissaq. Isumaliortartungaana oqaatsikka puigorakkit tassami oqalussinnaajunnaarama aamma Danmarkimi atuartitaallunga makkua kulturikkut puigorlugit. Taamaaqqunagit nunaqqatikka taakkua tunngasutsitsimmata uannik, inuttut iluartumik pimmata uannik akiniarniarlugit taamanna. Ja. Oqaasiat kulturiallu sernigisorujussuuakkat. Suu. Ja. Nammineq atoreernikuullugu. Aa. Filmimi tassa ammasorujussuarmi tassa inuunerit eqqartorpat. Ilaatigut eqqaava qaatuaqisarlutit imaattoq. Pisut ilinnut iluaqutaanngitsut akuuffigisarlugit. Taakkua mi ilisimasatuarigakkit. Kisianni taakkua aqqusaakkatit ilinniarfigalugit anniaatitit mumisikkusullugit iliuuseqalerputit. Tamanna qanoq oqaasertalerusuppiuk taanna allannguerusussutsit? Pikkunarpoq. Pikkunaqaaq assoroornarlunilu aammalu, soorlu, there's a hole on the ground. Kataffigiinnaavillugu. Nunami taanna putu. Nunami putu saneqqutiinnarnissaa assoroornarami. Taamanna katattaqattaaginnarluni. Aamma utoqqalilerlunga maannakkut erngutaqalerlunga. I have to grow up now. Inersimasunngortariaqarputit. Have to be responsible. Ai. Ilumut. Inersimasoorluarpasittorujussuuvutit. Naamik, ippassaq naamik. Naamik. Aap. Okay. Massakkut imaattulaartumut, immaqa artornalaarpasinnaavoq una kisianni, ila filmimi aamma uani Ernivi imminornera aamma sumik eqqartorpat. Aamma inuit taamatut aqqusaagaqarsimasut ikiorusullugit iliuuseqarusulerputit. Taanna oqaasertalilaarsinnaaviuk qanoq iliornerlutit? Taamanikkununa katassimasoq politiit uanga upperigakka sianermata. Inooriarmat, inuummat, angutiummat, imminersimavoq, taamanna oqarmata uanga upperinnarakkit. Sunaaffa ukiut marluk qaangiummata illortarutut oqarfigaanga katassimasoq imminorsimanngitsoq. Kisianni nakkartoq. Kisianni filmiliareermat massuk. Okay. Taannalu atoreerlugu aammalu nunaqqatikka, inooqatikka amerlasuut tamanna atormassuk aamma suli ullummi atorneqarluni. Isumaliunnarpunga ajunngilaq. Pingaaruteqartorujussuugami aamma tamanna oqaaserissallugu. Assoroornartorujuuvoq. Inuunera ukiut qaammatit qulingiluat soorlu issiaannartutut innikuuvoq. Ja, tupannaqaaq, naalliunnaqaaq. Taamaassimassaaq. Massakkut inuusuttut oqaloqatigalugit aamma meeqqat, ila taamatut, qanoq, angalaartarputit. Ja. Suu. Taava una oqaatigilaartariaqarpara aamma pisariaqartitsisunut Tusaanngamut sianertoqarsinnaavoq. Tassani 80 11 80-imut sianertoqarsinnaavoq aamma imaannarpoq. Aamma 1899-imut SMS-ertoqarsinnaavoq. Ja. Una naggasiutitut nunasiaataaneq eqqartornerani. Tassa kingunerisai eqqartortillugit sorpassuit ila qallunaatut pisuutissinnaavagut. Aamma taakku suli akisussaaffimmik tigusisussaapput, aaqqitassaqarpoq, aaqqitassaqarpoq. Uagulli akornatsinni atukkagut eqqarsaatigigutsigit. Suunukua illit isumanni uagut nammineerluta ilutsinni iliuuseqarfigisinnaagiga? Uanga taanna isumagisalerakku. Sunaaffa qarasaratta Maavissuarmi colonized, ila aavalatarulertumineq. Kisianni isumagisalerakku suminngaanneertoruna. Una iliuuseq imaluunniit una inatsiseq suminngaanneertoruna. Qanoq inuulluta, qanoq inuulluta siuligut imaluunniit inooqatigut qanoq iliorfigissavagut allaninngaanniit aqunneqarnata. Eqqiiaaneq. Soorlu eqqiiaartoq qarasap iluani. Kusanarnerusumik inooqatitsinnut. Inuunissarput taanna uanga anguniarsarivara. Allaninngaanniinngitsoq. Kisianni soorlu utoqqartagut inuit oqarneq ajorput. They don't give out their advice freely. Aatsaat aperineqaraangamik. Ja, imanna ikiorsinnaavinga taava oqassapput. Utaqqiinnarput uagut nammineq ikiorniarutta. Taakkua inuttut inooriaaseq qanoq ittuua, qanoq ittoorusuppita inuttut. Utoqqartugut pingaaruteqarluinnarput. Nalunngilluaramikku. Aamma uatsinninngaanniit utoqqaanerugamik, they have lived a longer life. Ila. Inuk kinaluunniit utoqqaaneruguni. Malugisimasai, ilikkarsimasai aamma annerusarput. Ja. Okay. Tassa taanna eqqartungaatsiareerparput massakkut allamorluinnasaassuugut. Tassa meerartatsinnut Miinnikuuvusi 1994-imi Aaggatarmi aallakaatitassiarinikuuaasi. Ja. Panitit, Karittaasi Ulaajalu. Ilagigitit. Tassanngaanniit takusaqalaassuugut. Mia. Taanna Attunaamut inngeqqaviai inngikkannikainnalagu. Mana. Pititsi maani ahunnguangai rullaa sangullaavoq. Ia, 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 ia. Mehattau, mehattau, pautehatta, hajahatta. Kinguatsiaq, kinguseqiaq, seqiaq. Ataaseq, maqquk, pingasut, tasamat, tallimat, pingasuujortut, tasamaajunngitsoq, tasamaajortut, quliunngitsoq, quli. Kinaatuinnarmi, kinaatuinnarmi takuuma. Quungaanniarpunga quviasukkama. Kuluppajusi, kuluppapajusi. Ai, ai, jojunni, ai, ai, jojunni. Anna tanginiaraki. Nalineqasiani atuutiginnama. No one. No one. Alianak. Alianak. Qangamita, tassa ukiut 30-nngulerput. Sunaaffa guitarillammassuusutit. Qujanaq. Nerinanngeqaatit aamma. Aamma tusaamavara trommillaqqittorujussuusutit. Naa, traditional. Imaattumik. Kisianni aajuku piareeqqagaluarpoq trommit. Traditional. Naa, kisianni. Trommingajaavit. Qummukarsissimanik. Imaaliga. Naamik. Kisianni guitarillaqqittorujussuuvutit. Guitarertarpunga. Guitarertarputit. Massakkut periarfissikkusuppakkit. Isumaqarpunga tusalaartariaqaripput guitarertutit, illit nammineerlutit aalajangersinnaavat. Suna atussanerlugu. Okay. Tappika, the stage is yours. Thank you. Yeah, yeah. Aaju, Peter. Uanga, uanga, uanga. Nassuiaatigilaaginnaruma mikrofonikkut suna atussanerlugu. Okay. All right. Nikorfarusuppit, issiarusuppit? Issias. Aap. Uppeqinaanga. Aappi. Ei. Glenni, ikiulaariuk mikrofoni qanillissappat. As. Qatitunermik kisianni. Nipiga. Pujortartarnermik suli. Uviasuppunga ullumi inuugama. Tsunami kisumaananga quviasuppunga. Kinaatuinnarmi, kinaatuinnarmi takuuma. Quunganniarpunga quviasukkama. Sunaatuinnaq taparnartoq qaigaluarpat isumaguma quviasullunga. Naamaneq sauniaqorama. Charlie Adams sanaara. Qujan. Ajoraanni. Nuann. Pikkorinaarujussuarpakka piuminanaarujussuarlutillu. Qujanaq. Ilis. Guitarillaqqeqaatit. That was a surprise. Yeah. Everything is a surprise tonight. Qanoq ippit? Ajunngeqaanga. Qujanassusia. Qujanartoq. Tassa massakkut piffissanngorpoq. Nunaqqaternik sofamut pulaartoqarnissarput. Taamaammat tikilluaqqurusuppara Lakuluk Williamson Battery! Da, da, da. Hello. Hello. Nuann'. Issa nuanni maaneeqqattussi. Tassa qanoq oqartarpugut. Kalaalerpassuit tikipput. Massakkut oqarsinnaavugut. Eqalummarpassuit maaniipput. Suu. Tassa eqalumiorpassuit maaniipput Nuuk Film Festivalimut atatillugu illit maaniipputit, taakkulu tikilluarit. Qujan. Illit tassa kalaaliugutit. Kalaallimik anaanaqarputit. Suu. Karla Jessen Williamsen taavalu ataatat Tuluulluni. Eqalumioqatigiippusi. Ilissi eqalunni illit eqalunni ukiuni 18-iugaqarputit. Aaju, eqalunni qanoruna maluginiarneqartoq, qanoq ersippa aaju? Tassa nooqqammerlunga eqalunnut naartuugama panigalu. Taava ilissi akitseramik naammassigassi, advokatinngorlusi. Tassa ilissi nukittorujorujussuugassi tamassi. Malunnaqaarami tassa uagut tamatta inuulluta nunavullioqatigiippugut. Taava isiginnaarpakkit assigiinngitsorpassuarnik sanaallutit, mersorlutik, oqalugiarlutillu. Tassa iffiorlutillu, kaffiliortarlutillu. Pikkunaq aamma takutissimavinga qanoruna kulturipput, peqqusigut, ileqqusigut ataasinnaavoq. Kalaallit Nunaanni aamma Nunavummi. Assigiinngitsunik kultureqarpugut. Taanna takutissimasatit. Sunniuteqarluarpoq aaju eqalunni aamma. Aaju illit tassa inuunivit annertunersaa eqalunniugaqarputit. Eqqartullaatsiarparput inuttitut oqalussinnaanerit ilinniartitsisuuvutit. Tassa peruvimmi ilinniartitsigutit aajuku. Atuartuutivit ilai. Perorvik. Perorvik. Aap. Maani nunatsinni tassa kalaallit oqaatsigut ingerlalluarput imatut navianartorsiunngillat inuit amerlanerit kalaallisut oqaluppat aamma pisortatigoortumik oqaasiupput kalaallisut. Taakani oqaatsit tungaatigut maanga sanilliullugu pissutsit qanoq ippat? Tasamani. Qutsinnerusunik inuttitut atuartitsisanngillat, taanna amigaaterissorujussuuarput. Aamma atuakkiartoqarpianngilaq, ila atuagaqarpianngilaq inuttitut. Kisianni qujanartumik perorvimmi inuttituinnaq ilinniartitsisalernikuugatta taanna Kalaallit Nunaatut soorlu 70-ikkunni, 80-ikkunni kalaallisut assorujussuaq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu utertinneqarpoq. Usorisaqaassi. Taassuma tungaatigut. Aap. Uani aamma ila nunatsinni uagut kitaani dialect, ila ataasiunerani taanna 1800-kkunni ordbogitaarnerput iluaqutigingaatsiarnikuugatsigu taakani ila ilissi dialektit assigiinngitsorpassuugamik. Taamaammat immaqa. Oqaaseq ataasinnaagaluarpoq. Aap. Kisianni inuinnartut aamma inuttitut taakku assigiinnginnerupput. Kisianni dialektii assigiinngilaaraluarpoq kisianni paasisinnaavaat. Aap. Allannermut. Suu, ila. Aamma syllabic. Assigiinngitsuupput. Suu. Aap, syllabics atortarpasi aamma taakku. Aap. Laakkuluk tassa aaju nunarsuaq tamakkerlugu ilisimaneqarluartorujussuuvoq. Illit Canadami aaju qanoq maluginiarpiuk, qanoq sunniuteqarpa? Tassami. Arnaq mikisuugaluarluni nukittorsuuvoq. Taava assigiinngitsorpassuit Canadarmiunnut takutissimavaat soorlu allaqqataani immaqa kakiornipput, kakiornerit. Tassa ulikkaavippugut kakiornerinninngaanniit. Aamma aajuminngaanniit tassami ingerlarpugut. Ingerlaqatigiippugut. Taava massakkut Canadami kikkut tamarmik nalunngitsut kakiortittaqaatta. Ja, ilisarnartorujussuuvoq taannartaani. Taava oqaatsit. Oqaatsigut tassa tusaanikuusutit kalaallisut inuktitut akortarpoq. Tassa oqaatsigut taasinnaavoq. Ilikkaqqillugu, atoqqillugu, utertillugu. Taanna aamma Canadamiunnut takutissimasaat. Taava aamma soorlu puisip amiinni. Puisip amianik. Atisat. Suut tamaat illup iluani puisip amianik. Tassa Canada kujataani qallunaat sakkortoorujussuusinnaapput, racismeqartorujussuusarput. Tassa Canada sakkortuuvoq. Taava Aajuu, tassa unatartuinnaattarpoq. Nuannersumik tassami pikkunartorsuuvoq. Ja. Takutittarpaat qanoruna nukittuusugut. Aap. Ila utertitsivoq. Yes, taava. Aajuu, taamaasillusi piviusulersaarusia aamma alla Alicia, Arnequp Barrelli filmiliaq Angry Inuk, naggueqatigiit inuit puisimik inuuniuteqarnissaa innarlerneqarneranut tunngasut suliaraarsi. Tassa taakku aamma illit suliavit annertuut ilagivaat, ilaa. Ilaatigut EU-mi puisip tuniniaqqusaajunnaarnera aamma iliuuseqarfigiartornikuuarsi. Taanna Europaliarnersi uku ila illersuisut uumasut nallinnartunut. Taanna qanoq Europami tiguneqarnersoq naatsumik eqqaalaarsinnaaviuk? Aallaqqaataani kisimiivillunga, soorlu silarsuarmi kisimiillunga tasamungartarnikuuvunga, kiserliornaqaaq. Kisianni Alicia taanna Angry Inuk sanammagu inupparujussuit taava attorneqarput ila. Aamma ukiut 2007-minngaanniit Europaliarama maannakkut, you don't fool young people so easily. Imannak silatunerujussuugami maannakkut paasilerpaat qanoq pingaaruteqartiginersoq puisip amia uatsinnut. Ja. Tassa suleqateqarnikuuvutit piniartut kattuffianinngaanniit taakku, tassanngaanniit suleqatigilluarnikuusavit inuulluaqqulaarusuppaatit nunatsinninngaanniit? Qujan. Aju Peter suleqatigisarpara taamanikkut 2009 kingorna EU-mut puisip amiinik nioqqutissianillu inerteqquteqartitsinerup atuutilernerata kingorna inuit sila taamanikkut KNAPK-miit pilersikkatsigu. Tassanilu aamma inuiaqatitta akilinermiut inuuniarnikkut eqqugaanerat kalluarneqarmat Aju Peter taamanikkut tassa inuit silami suleqatigilerparput. Tassanilu sulinermi Europa Parlamentimut, Kommissionimut aammalu nunani allani Europami qaammarsaanermi suleqatigilluarsimallutigu. Eqqaamasarpara Bornholmimi, Sverigemi aammalu Finlandimi angalanitsinni puisit neqaanik, allattuunneqaanik nassarluta angalagatta. Tassanilu ataatsimiititsinerni soqutiginnittunut takkuttunut naalakkersuinermi sulialinnut tusagassiortunullu puisit neqaa ooqanngitsoq Aju Peter sassaalliutigisarpaa takutikkusullugu Issittumi inuit puisit neqaa qanoq aamma nerisarinerat. Inuit silami suleqataanermigut malunnarluinnartumik ilungersullaqqinnera suliaminullu tunniusimalluinnarluni suleqataanera inuit silamut iluaqutaasimaqaaq. Aju Peter inuttut inussiarnerluinnartuuvoq aammalu suleqatikkuminarluinnarluni. Aju Peter inuulluarit akilinermilu suleqativut tamaasa uanniit inuulluaqqutikkiit. Qujanaq. Ja. Aa, nuanneq. Nuanneq. Leif oqaasii nuanneq. Ja. Tassa taanna Leif eqqaasaa maanna sorsuutivi annertunersaa ilagaat, ippassaq illermi eqqartungaatsiarakkit eqqartorujussanngilarput. Kisianni tassa EU-mi nunap inoqqaavi permanent forumeqarnissaat, una nunap inoqqaavinut attuumassutilinnut tunngasoqartillugu eqqartueqataallutillu aalajangeeqataasinnaanissaat suliniutigivat, neriuppunga taanna iluatsikkumaarissi. Uangalu. Ja. Uani inuit sila tassa nungusaataasumik puisinniarnermik, nungusaataanngitsumik killormut puisinniarnermik suliniuteqartut suleqatigivatit. Leifip uku suleqatigineri ilinnut qanoq isumaqarpa? Iluartaqaaq. Kalaallit Canadamiullu inuit suleqatigiillutik nukeqarnerugatta ila. Taakkua aamma ikiorneqarluarlutik Life Fontainekkut, Inuit Silakkut, Kalaallit Nunaata naalagaaffianinngaanniit aningaasatigut ikiorneqarluarlutik. Uagut Canadami taamaannginnatta. Qujanartumik Lifekkut ilagisarnikuuakka Europamukaraangatta, nukittoqqutigalugit. Ikioqatigiilluta, ja. Nuanneqaaq. Ataatsimooqutta nukittuneruvugut. Ilaana. Ila. Laakkuluk. Canada Issittortaani tassa puisi amiata ulluinnarni atorneqarnerunissaanut hashtageqarpoq. Taajutilik selfie, not selfie, but selfie. Aajuna eqqalunni assilitippusi aamma illit qitornatit uani peqataapput puisi amiani atorrattut. Soorluuna ilissi uagut kalaallinninngaanniit puisi amia atorluarnerugissi? Tassami atortariaqarparput. Issimmikkatta, issippoq. Tassami. Atortariaqarparput, kisianni aamma Canadami takutittariaqarparput, qanoruna atorsinnaavarput, uloriananngilaq, neqaanerisarparput, kusanarpoq, takussinnaavat, kusanaqaaq. Suu, kisianni imaat taamani selfie atorluta. Tassa inga tusaaminartorsuaq Ellen DeGeneres selfieliorsimasoq sooruna imaattukkunnut PETA, qanormaa, people, qaammasinnaanngilara qanoq isumaqarnerpoq. Ethical treatment of animals. Ikkua. Soorlu Greenpeace-ikkut aningaasamik katersortarput. Taava oqarata, asussat taanna selfie. Selfieliorta. Selfieliorta. Ingerlarluartorujussuugami. Ja. Immaqa nunatsinnut aamma taanna eqqussinnaavarput. Ja. Ja. Tassa taamaasilluta, Laakkuluk illit maanga pulaarnerit sivikikkaluaqisoq. Qujanarujussuaq nunaqqatitut, aaju ilisaritissinnaagakku illit massakkut tassa International Film Festivalimi alutornartorujussuaq, qarasaasiakkut piviusulersaarusiaq VR, virtual reality-mi, suliarsiaqqat Petersenilu. Takuneqarsinnaavoq Katuami. Taanna neriuppunga inuit alakkarluarumaaraat. Ilumut. Nuanneqaaq. Qujanarujussuaq, aamma natsinni tikilluarit. Taali qujan. Nuanneq maaniittoq. Ja. Taali. Suu. Takussaagut. Takuss. Anuan. Okay, tassa aajuna massakkut ikinnguteqarneq eqqartussavarput. Illit kammassuaqarputit. Aleqa Hammond. Yes, yeah. I knew that. You knew that. Kammassuaq. Ja, kammassuit. Illit Aleqalu ikinngutigiinnersi ilinnut qanoq isumaqarpa? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Taanna asanninnermi uannik aammalu imanna pisarlunga tikikkaangama imaluunniit allaffigaakka. Aamma ilagiit juullimi tamarmik uani silatangiaasarput Canadamiillunga telefonikkut. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tikikkaangama tassa uanniissuutit, neriartussuutit taakkua. Pitsaaqigami Aleqa. Uanga pingaarutigiga ikinngutitut nuannarisorujussuuara. Aamma Canadamiunikuugami nunatsinni. Isumaqarpunga taava ikinngussuit sofamut qaaqqussagipput, pulaartut kingullertut. Tikilluaqqusiuk, Aleqa Hammond. Naa. Tammaavak. Sooruna Aleqa tamaaniinngilaq. Isittortariaqarpoq ilumooqartarneq, naluara sofamukartusi takussanngilaasi. Massakkut tassa isertukulukkunnaarpunga Aleqa. Qujanaq paasisassarpassuarnik aamma illit aallerfigisinnaagatsigu. Isertukulukkunnaarpugut. Ja. Aasarli. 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 Suu. Paarsaalerpugut. Suu. Ingorusaarlutit. Nersunartaqaasi. Ilissi tassa ukiorpassuarni ikinngutigiippusi. Ikinngutitut aaju illit qanoq ilisaritikkusuppiuk? Arnatullu. Aaju uanga ilisarisimalara ukiuni immaqa 35-ni. Kammagiippugut. Allanngorneq ajorpoq. Sorsuuteqallaqqissuuvoq, naapeqqaarattali ulloq siulleq pulaaqqaarama tusaramiuk kalaaliusunga ingerlaannaq pulaaqqugaminga Iqalunnut tikeqqaartunga. Taamani 23-nernut ukioqarpunga. Inequnartorujuunngilarlunga. Taava pulaaqqaaramali taamani ingerlaannaq kammagiilerpugut. Aamma Aaju ikinngutigalugu pissatsinnarpoq, nuannerpoq, asanarpoq, iluatinnarpoq, nersornarpoq, pissarsinarpoq, aamma kajumissuseqalernarpoq annertoorujussuarmik angisuumik eqqarsarsinnaassuseqarami. Aammalu imminut eqqarsaatiginngisaannartuuvoq. Salliutittuarpai qitornani, ilaquttani, nunaqqatini, sakikkuni, kikkulluunniit tamarmik nipeqanngitsut sinnerlugit aamma nipituuliortarpoq. Taavalu ajornartorsiutini kisimi nammineq piginngikkaangamiuk, aaqqinnianngikkaangamiuk, nunaqqatini tamaasa sinnertuaannarpai. Aamma nalaatsornerinnaanngilaq Canadap naalagaaffiata inuttatuaatillugu kisianni saqqarmiulerneqarnikuuvoq, uummammik kuultiusumik saqqarmioqarpoq. Aamma, ja. Nersugassaavoq taava aamma marluinnaagaangannuk silarsuaq aaqqittarparput. Aa, qanoq Aaju, qanoruna silarsuaq, suunukua pingaartikkisi ilissi ikinngutigiinnissinni? Aleqap oqarfigisaramiga soorlu filmimi oqarfigigaanga taanna qimassavat. Tassa uanga aamma Aleqa imaanna taamarujussuaq aamma isigigakku pikkorissooq, nukittooq, sunaluunniit, you can move mountains. Isumaliorpunga, kisimiikkaangattaluunniit ila nuannaarujussuartarpugut. Imaattortarpugut, politikkertarpugut. EU systemia oqaluuserisarparput. Aammalu nunasiaataasimanerup sunniutaa qanoq qaangissanerlutigit isummersoqatigiillaqqittorujussuuvugut, poortugaqanngivilluta oqaloqatigiittarpugut, ulloqartarpugut, nuannaarujorujussuartarluta ulloqartarpugut aamma qialluta. Taava aamma ulloqartarpugut nilleq oqaaseqarpiarnata. Ulloqartarluta amerlanerpaartaat nuannaarujorujorujussuartarluta. Aamma illallaqqinneq. Illallaqqikkut. Qaa imaattoq. Ilumoorsaakatappugut. Ima pequertarsimassaqaasi arlaannik nuannersunik peqarsimassuusi. Careful. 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 Qaa, imaattulaartunik Aaju arlaannik Aleqamut tunngasumik nuannersumik peqarsimassuutit. Naapittarpugut assigiinngitsuni ila oqimaatsorsiorfinni. Aap. Aamma soorlu EU-mukariartorpoq aallariartornerani ila naapittarpugut taava aamma isummersoqatigiilluta. Taava aamma naapittarpara filmiliorneqarnerata nalaani, aamma naapittarpara meeqqiornerata nalaani. Nunarsuarmi assigiinngitsuni illoqarfissuarni assigiinngitsuni naapittarpugut oqimaatsup uagut oqaluuserisussaallutigu. Aap. Tamatta immikkut assigiinngitsuni. Aap. Kisianni taakku piareeraangata qitsittarpugut, skooleertarpugut, aap, nerisarpugut, mamasaarluta oqaluttuassavut uku suppat, ila ilisarisimasarpassuaqarama uagut, aap, aamma taakani. Aap. Taakkua suppat kikkut katippat, kikkut ernitartaarpat, malinnaasarpugut. Ima qitittarpugut ilaanni aamma marluinnaalluni. Aa. Takussavisi? Qaa, tassa taanna massakkut tikilerpara. Aappara perortartarama uanga perortarneq ajorama uanga oqarfigeqqanerlugu silarlutigulaarpoq silamukarniai. Silamut pujortariartarput taava. Silamut pujortariartarput. Ilaanni igalaakkut. Canadami silamut pujortartuaannarpugut. Aa. Aa. Taava oqarfigisarnikuuara ukioqassi perortassaassasoq. Aamma aatsaannguaq isiginnaarpara oqartoq inersimasunngorniarluni uanga imaalivunga, nej, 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 nej. Ila. Asuli, I was trying to impress her. Ja, uanga silarsuani inersimasoqqusittuppilussuuvutit. Atagu, taanna uterfigilaartigu Aleqa, tassa taanna Aaju 2011-imi. Order of Canada. Tassa taanna Heart of Gold assigivaa. Ja. Aa. Takulaassuarput taanna asseq. Nersornaasserneqarpoq, nalunngilara imminut nersualaarinninnissaq taanna artornalaartarpoq kisianni illit aatsaannguaq eqqaallatsiarpat unaana qanoq pingaaruteqartigisoq nersornaaserneqarnera. Natami. Aajuna nammineerluni oqaluttuarneq ajorpaa. Aa. Eqqaasinneqartariaqartarpoq, qanoq pingaaruteqartigisoq arnaq. Aamma peqqinnarpoq, allinarpoq inuiaalluni, inuulluni, Taanna angusaq tulluusimaarutigisariaqarmat. Suliaanut pingaaruteqarluinnartumut nersorinninnerummat inuppassuit sinnerlugit sorsuullunilu oqariartuuteqartarmat. Inuiaat naggueqatigiit sumiikkaluartugulluunniit tamatta sinnerluta sulivoq. Aamma eqqaamasassuavut uagut sinnerluta sullittut, sapiissuseqarlutik inuttut annertuumik pilliuteqarlutik sulimmata. Aamma inuiaat naggueqatigiit inuit uagut naalagaaffinngoriartukaanitsinni pingaaruteqarluinnartuupput aajutut ittut nersortassallugit. Aamma uani nuannaarutigisorujussuuara assut tulluusimaaqataallungalu naggueqatitsinniinnaanngitsoq nersorniarneqarnera Canadami inuit ikittuinnarnut, annertoorujussuarmik angusaqartunut sorsuttunut, nersorinnissut aajumut tunniunneqarmat inissaminiippoq. Wow, wow. Hey. Ja. Aleqa, qujanaq taakku oqaatsit kusanartumik pilluarillu taamatut nersornaasarneq inissaminiippoq. Qujanaq. Aaju, unnuk tassa naanialerpoq. Ilaa sukka. Suu. Sukka. Naggasiullugu imatut arlaannik illit oqaaseqarusussinnaavit kalaaleqaternut, arlaannik uummammioqarpit eqqaanngisatsinnik ilinninngaanniit? Qujarusuppunga ilikkarnikuusakka amerlaqimatat. Aamma Kalaallit Nunaanni inuunikuuriarama paasisalerlungalu oqaatsinik, ilikkakkakka amerlaqaat. Ullut tamaavisa maannakkut KNR radio tusaasalernikuuara nuannaralugillu, avalaatilaarpakkit taanna arnaq takorusuppara. Stina? Ja. Naa, Stina tusaavit. Immaqa nalunngilara isiginnaaqataassajunnaarsiuk arnaq ataaseq. Qujanartumik Kalaallit Nunaanukalerpunga imaallaammi taanna, avalaappakkit oqaluttartut paniga oqarfigalugu takusassuara. Tassa. Qilanaarpoq. Naa, immaqa nuannaartorujussuuvoq. Takusariaqarpat? Hej. Fanklub. Fanklubbeqarpoq. Ilaasariaqarput. Ja. Qanoq misigisimavit taamatut ilisariterujussuareerlutit unnummut pisut taamatut? Pikkunaqaaq. Uanga soorlu Aleqa oqarneratut suliakka annikikkaluaqaaq aamma imminut imannak isigisarama. Tupigusuttorujussuuvunga qanoq imannerujussuaq pineqarnera tamaani. Nuanneqaaq. Qujanassusia, qujavugut aamma taanna illit tunniussatit uagut takutissinnaagatsigit. Maanga nunatsinni tikilluaqqusaajuaannarputit. Qujanaq. Aamma qujanarujussuaq taamatut pingaarutilinnut suliniuteqaravit, siunissami sulilluarnissannik kissaappatsigit. Qujanaq. Ja. Unnuk suli naanngilaq, SMS-ertuni eqquisoqarnikuummat nuannersoq. Imaattulaarlugu uterfigeqqissuussiuk. Okay. Ja. Taavalu taakkua SMS-ini 15.000 kroninik eqquisup siulleq. Anne Marie Enoksen Kleist. Nuuk. 15.000 kroninik nakkavit illit pilluarit. Woo! Tulliannguup Panu Brandt, Aasiaat. Aamma illit 15.000 kroninik nakkavit pilluarit. Ilissilu SMS-ertut, qujanarujussuaq 2 kronimik ajunngitsuliornermut tapiigassi. Okay. Aaju. Unnuk nipilersuummi nuannersumik naggasissuarput, qiimmaallannartumik. Taamaammat. Siuartittuupallaalaarsimavit nuannaajummerujussuarlugu. Arnaq erinagissorsuaq. Sinemut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusigit Paaliit Mølgaard. Tumerparpaartartoq Nino Fencker. Guitarillammak Inuk Brandt. Qatitoortoq Tikki Jacobsen. Taakkualu appisimaanngassaqarput nuannerluinnartumik nalunngilara illit. Nuannarigit taanna erinaq. Aap. Neriuppunga aamma taakku qitittarnisi takusinnaassagigut. Liverpugut. Ha? Qanoq? Liverpugut. Liverpugut tassa aatsaat iluamik atorluarsinnaavarsi. Sikasakkut atugaat ilaatigut appissammassuk. Piareerpisi? Kisitsisimik malinneqarpata namminerlu akineq ilinniarnagu. Namminersinnaassuseq inuup siunissami amigaatigalugu artussuaa siunini.